Lero Panyasa Voice Box Ben Longwe ali ndi uthenga opita ku chipani cha Malawi Congress Party kuwauza kuti pamene dziko la Malawi zafika pa zinthu kuno ku Malawi sizili bwino ndipo Malawi ambiri atopa ndi ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party. Ndi Malawi Congress Party ayesere matriki otani kuti mwina APM ndi chipani cha DPP asayime napo chisankho zimenezi siziphula kanthu kuti pabwera wina munthu amene adzayime m'malo mwa Arthur Peter Mutharika ndipo akhoza kutenga mpando wa president atakhala serious. Mulankhula kwawo Ben Longwe kuti Oloras Chikomeni atakhala kuti akufuna kuyima ndipo ali serious, Amalawi akamuvotera chifukwa kuti Amalawi atopa ndi ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party. Kumeneko kulankhula kwa Charles Ben Longwe pano pa Nyasa Voice Box. Ndi kulandireni okondedwa omvera mchigawo chimene chakumadzulo cha lero lino pa 24th of January 2025, and it happens to be on Friday, while my time says 22 minutes after 17 hours, which is 22 minutes past 5. Chigawo chimene chakumadzulo ndipo mbwalo limene limuli ndine Charles Ben Longwe kuchokera kuno ku University of Hard Knocks. Ndikuti ayikhala ndi pomwepo ndikulandireni okondedwa omvera. Ndifuna ndingotsusapo nkhani imene yakhala ikumveka ikuti iyayi Ben Longwe akupanga zimenezi ndi nyambo atumidwa ndi aboma kuti achite trap ma activist amene ndziko muno muli ma activist osiyana-siyana, and there is different kind of activism imene kuchitika. Imene ndimapanga ine ndi advocacy. All right, this is advocates. It's an advocate. I'm an advocate. Mayona pali ena ake amapangaso zina zosiyana ndi zimene panga activism ndi osiyana-siyana. Ena ndi ma activist ona kuti yawo ndi drama whatsoever timalemekeza mdziko muno. Ena ndi ma activist ama chanichi amapangisa ma demonstrations zina zotero. We respect them on that. Nde ineyo indi advocate say that God gave it to me. Please don't be jealousy. It is my gift. Right? Okay. Nkhani ya lero ndi nkhani yokhuzana ya madzuwano paja yachikangawa tainena kale, komano madzuwano ndifuna ndikambeko nkhani imenenso ili mkamwa mwa Malawi imene tinayiona pa social media. Mai Jesse Kabwira akuopseza chipani cha DPP kuna kuti achitengera ku khoti, kunena kuti ku khoti kwa akachitengera chipanicho akadandaule kapena akadandaula khoti lake la ICC. ICC ndi International Criminal Court, kumene atengere chipani cha DPP kukachisumira kunena kuti akuchita abuse Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa choti wakula sangayimirenso zisankho. Now look here, zisankho zapangidwa zili set already. This is very funny. This is not a joke, guys. This is very funny. Zinthu zikuyankhulidwa ndi munthu amene ali top official of Malawi Congress Party, komanso munthu amene ali mu cabinet ya a president. All right. Akunena kuna kuti Professor Arthur Peter Mutharika is being abused. Now my question is, who told Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti amene anapanga force Professor Arthur Peter Mutharika kuna kuti ayimirenso zisankho 2025? Kodi Professor Arthur Peter Mutharika angapangidwe force kuti ayimirenso pamene iwo asakufuna? Is he forced? Kodi Professor Arthur Peter Mutharika kukalamba amene akalambira afika pa umwana onena kuti now he cannot talk on his own, ena ake amuyankhulire pa zimene iye akufuna? Kapena nene kuti kodi ambition ya Professor Arthur Peter Mutharika inathalita according to Jesse Kabwira? Ambition ya Professor Arthur Peter Mutharika, masomphenya a Professor Arthur Peter Mutharika okhuza na dziko la Malawi adathaliti? Tiyafunsewo atiuze kuna kuti masomphenya nkulu ameneyo adatha chaka chakuti ndipo adanena yekha kuti masomphenya angatha. Ma ambition iso ndilibe, ineyo ndatha. Now, I want to tell you the reason why someone might come with such a critical decision from a ruling party, imene machedwa mighty party, nona kuti tikupita ku ICC at this hour, when we've got only 5 to 6 months to have another election done in this country. Komanisana bito meneko, let me just emphasize on this one. Professor Arthur Peter Mutharika
or without Professor Arthur Peter Mutharika anthu dziko lindera atopetsa. Olo atakhala Rasi Chikomeni kuti Rasi Chikomeni akuyimirira upresident and ali serious anthu amusankha dziko muno ndi situation imene lili pano ndi yankhule mwantundu umenewo. Situation imene lili mdziko munomu olo Rasi Chikomeni atakhala kuti alisiya ndi auza Mai Jessica Bwira. Olo Rasi Chikomeni atakhala kuti ali serious ngati imene alili a Professor Arthur Peter Mutharika dziko lyakhuza kutenga ndi kulilamulira bwinobwino. Sinkhaniso yaku kuti chani iyayi kapena mkhoza kupitanso ku ICC ukana kuti marasiso pano dziko lija kufuna kulilamulira. No. Komano nkhani yeni ndionena kuti mmene zikukhalira mdziko muno inuyo mukudziwa kunena kuti fans yambiri pakadali pano ndiyo kwiya ndiyo khumudwa ndi ulamuliro wa Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Mayona ndiyo kwiya ndiyo khumudwa. Let me tell you, nsewu umene akumanga Chakwera mulilongwe munthu wakumpherembe sakuuziwa asali pa WhatsApp chimene akudziwa ndicho kuti shuga wakwera, fertilizer wakwera, chimanga chakwera, wow, mchere wakwera, ndiwo zakwera, somba zasowa, whatever. Ndi zimene munthu wakumpherembe akudziwa. Magalimoto adula chifukwa fuel akusowa. Lero fuel wafika ponena kuti akafika pachani pa road block pa border aminisa kuchita kukalandira matraki a fuel, kukachita kukalandira pa border. Tabwera kuno kuzalandira fuel watu kwabwera matankala 100 tikuzalandira pa zimene nziko muno sizidachitikepo nkalero omwe nziko muno. Mwayiona imeneyo ndimene zafikira pano zokuti ma transport akwera nziko muno chifukwa cha kusowa kwa mafuta. Metu kunena pano ti matankala 100 tija madera ena mafuta atakali. Sidi kuzoti mpanga plani yanji, mupanga chani, madera ena mafuta atakali. Mudziko muno tidachulukana ndipo anthu amene ali ndi magalimoto zigayo, amene ali ndi chani zoyendera mafuta ndi anthu ambiri kuposa kalekale chifukwa population yathu pano ili above 20 million. Mayona tikuthamangira ma 30 if I'm not mistaken, 30 million tikati tiwerengere bwinobwino mmene anthu tilili mdziko muno. Ndiye mafuta adula, lerolo mafuta asandukano sopano kampeni yonena kuti ziko lose likhale attentive kuti ati kwabweratu mafuta ali kuboda. Nde aminisa apita ukalandira matankala kuti kwa papa wiki inoyo kumapeto kwa wiki ino tikhandi mafuta. Ndi pamene pafika dziko lino, pamene it was never been like that before. Ndifake nebenongwe makuzani kuti munomo ndziko muno muli akulu amene akudziwa bwino mmene zimakhalira ndi mmene zimayendera. Mukulephera kuwafunsa akulu aja, koma kukalowa njoka kuti muli cyclone Fred ndi akulu bwerani kuno, abakiri bwerani kuno, nkhani ngati izizi zokuti zithandize dziko lino, no one cares. And mudziko muno pamene tikunena kuti dziko lathu lili bankrupt, lilibe ndrama, limene ndizaboza chifukwa chona kuti dziko lathu lino likanakhala bankrupt, chipani cha Malawi Congress Party sibwezi chikupanga misonkhano marallies every day, on every day basis. Ndikumagawako ndrama, kumagawako zilundu, kumagawako zitenje, kumagawako zogawagawa. Siku lina lililonse mapezeka kuti kupezeka zikuchitika misonkhano nziko muno. Zimene zikutanthauza kuti chipani cha Malawi Congress Party chalemera kuposa dziko. Chipani cha Malawi Congress Party chalemera kuposa dziko. Ndipo mukuziziwa kuti mukhoza kuwina nsangu fomu alemera, muli ndalama zogawa. Ndiye mukuona kuti anthu zimene zalibe nazo ntchito, kukati kubwera tupere muluzi fans ingopita chimozimozi. Kukati kubwere Professor Arthur Peter Mutharika fans ingopita aso chimozimozi. Mayiona imeneyo ndiye mwanyumwa kuti sopano anthu awakangokumana ndikungokumana atupere muluzi akumane kumeneko apange obale ndi Professor Arthur Peter Mutharika, kaya ndi akabambewa apange obale ndi Professor Arthur Peter Mutharika, akaliati taona kale alikale kumeneko. Mwayiona imeneyo ndiye mukaona opanga nawo obale palibe. Ndiye
nde muone Enoch Chihana ndi Timothy Ntambo nawonso afuna nyamule ka +1 kaja kuchoka ku north kuno tikaapasa moralo tikaapasa sapoti tiyapasa ka 1% ko ife kuti Enoch Chihana kumene mukupita ku south ko ka 1% ka +1 kaja ife tikupasana anthu akumpoto muzipita nawo chifukwa anthu atopa ndefe kumpoto kuno tikatenga ka +1 kaja ndikuwapasa Enoch Chihana ndi anzawo a Timothy Ntambo kuna kuti sopano a Timothy Ntambo ndi Enoch Chihana ife takonzeka kukupasani ka +1 ka zipitani nako kumwerako mukaapasa amenewo chifukwa nkhani yafika pano sopano ndi the survival of the fittest. Whoever is strong must survive. Amene akudziwa kuoloka oloke ndi pamene tafika pa akuluakulu ziko zavuta amene amadziwa kusambira sopano akhoza kusambira amene akhoza kudziwa maolokedwe aoloke ndi pamene tafika pa survival of the fittest. Wolimba wamphamvu ndani akhoza kuoloka chifukwa pano tafika pano palibe sothandiza nzache yayi. Mwayiona imeneyo ndemu kudziwa kuti ifeyo tikayamba kupereka ka 1% ifa Ben Longwe ife tikamba kuipereka 1% ija +1 ija ndikuipereka +1 decision making. Enoch Chihana tenganika +1 kazipita ninako kwa Professor Arthur Peter Mutharika kwa china Tupere Muluzi konyamulani zipita nako kumene kwa china Kabambeku ndio timukuziwa kuti zanu zasokonekera nziko. Mwayiona imeneyo mavuto ndekuti ayambapo kumeneko mene ndikuyankhulira chonchi ma meeting sopano aya kodi Ben Longwe tintani kodi tingapange bwanji kodi mene amayamikira boma muja bwanji sida musamale bwanji sida pange zotere zibe nazo ntchito. Nkhani ndiona kuti Amalawi pakadali pano akuvutika ndipo kuvutika kumeneko tifuna tinene kuna kuti yayi ife anthu akumpoto titenga ka 1% ka tiauza Enoch Chihana tengani ka 1% ka ife tikupaseni muzipita musatengere zija timayankhula zija iyayi timapanga so survey zinthu zina ka 1% kanyamula kaifazi tipha kayakati siya kuchani uku kumikuyu prison kayakati siya kuti kayakati siya ndende zake azikati siya koma nkhani mbuyo muno titasiya kuti ka 1% kanyamulani muzitanako muzipita nako kumwerako muzipita ndiviona tiwaphalirenge va Enoch Chihana na wanyawa abanjani awa va vice president va Timothy Ntambo yani waka ka 1% ka +1 mulutenge nako kweni kukoko mukapereka wanyinu mukagwirenge nawo ntchito mbwe basi va mara kuno kwa mara sibweni para tikuyowoya kuna kuti tasinthani asanitikamba kuti sinthani inge vantu asuzika mchalo chino mbwe mutuvwa ja mbwe nganga nokuvwisa puso checho sicha nokuti muvwe kuti anyino akamba vintuli no kuti nganga pa udikteta wenotone kuti vije nguli kotiluta. Mwaona po so ine ndifuna ndikuuzeni kuna kuti yeah nthawi zina tikamankhula zimakoma po munena kuna kuti mukupita kwa ICC mufuna msumire chipani cha DPP you want to deform it but it's too late. You won't do it. As long as ife tilipo panopo you won't do it. Amai Jesse Kabwira hear from my audios. Zokuti mpita kwa ICC mukasumire chipani cha DPP panopo ulo kuchipani cha DPP o professor tana kuti ine sindimira ayimira ndi auje simuthabi nusumukwanisa da. Mwayiona chifukwa olo rasi chikomeni atangoti wazipopa kuti inenda zipopa apa pamene zafikira anthu amuvutira rasi chikomenito mukuona ngati anthu samafuna moralo ya chirasta kuderera kwambiri komapanga zinthu osamaderera ati mukakwera mtengo musamanyoze pansi. Mwayiona pamene munachokera osanyoza pansi ya lero ndemwe aonano kuti sopano apapa tipite kwa ICC sopano tiasumira professor. Where are you gonna start from? Chifukwa in our constitution there is no age limit. Our constitution does not speak about age limit.
chimene tikuziwa constitution yathu imangompasa mphamvu president iyo ngati ali pa mpando aziba kaya akhoza kumaba palibe ngamwimbe mlandu wakuba ndiye constitution yathu koma age limit ilibe ndiye nawonso amaonanso kuti kodi malamulo awo akuti chani nanga malamulo a United Nations akuti chani kwa isisiko chifukwa dziko lapansi lino lakhala ndi nkhalamba zambiri zimene zakhala zikulamulira zina kuyima choncho mangozikozera wa koma kulamulira dziko mayiona ndiwo mpite kwa ICC simungaphulepo kanthu akuluakulu mwachedwa kukonza zinthu nthawi yatha nthawi nkachani kaya sikachedwa yayi kapita ndiye amalawi ndifuna ndikuwuzeni don't be shaken ndi what Jesse Kabwira said. Jesse Kabwira, she's just trying to pull her success just like imene amapangira honorable Richard Chimwendo Banda kuyesesa kuti chipani cha ma Congress Party chikhazikike chikhalepo and minus Richard Chimwendo Banda. Guys, let me tell you ine ndikuwuzeni ba minus honorable Richard Chimwendo Banda ku MCP uku kunali disaster osati amasewera munthu amene uja muzimutokoza tu munthu amene uja ngati mukhale ndi ma MP olowa mparliament 2025 ino chifukwa cha munthu amene uja muzimuthokoza is a hard worker ndikuuze amatukwanidwa kunyozedwa but is a hard worker kumeneko is a hard worker mayiona ameneyo nde izizo kuti iyayi mwakuti mote tipita kwa ICC tapita ntione tapita ntione munali ndine Sir Charles Ben Longwe mwakoma nonse mukhale ndi usiku opambana. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you.